Madzulo abwino ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane pano pa kanema wa Times. Dzina langa ndi Sarah Chilora, koma poyamba nayi mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima wati akuyembekezeka kuyamba kukumana ndi nthambi zosiyanasiyana za boma pofuna kuwunika mmene ntchito yosinthira kagwiridwe ka ntchito za boma ikuyendera. Aphunzitsi mdziko muno ati akufuna boma lidziwapasa 35,000 kwacha pa mwezi ngati ndalama za alawansi. Ndipo mnyamata wina wa zaka 19 m'boma la Mulanje wapanga magetsi oyendera mphamvu ya mphepo. Tili ndi izi ndi zina zambiri, tiyeni tikhale limodzi. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino amenenso ndi nduna yoona za ndondomeko ya chuma ndi chitukuko a Saulos Chilima wati akuyembekezeka kuyamba kukumana ndi nthambi zosiyanasiyana za boma pofuna kuwunika mmene ntchito yosinthira kagwiridwe ka ntchito za boma ikuyendera. Mneneri wa Chilima Apilirani Phiri wati mikumanoyi iyamba pa 9 mwezi uno ndipo malinga ndi nthenda ya COVID-19 mikumano ina izichitikira kudzera pa makina a internet. Matthews Kasanda ali ndi zambiri mu ripoti ili. Aphiri ati kuwunika kwa kasinthidwe kamagwiridwe ntchito mboma komwe achilima achite kuchititsa kuti akumane ndi makampani a boma kuphatikizapo nthambi zosiyanasiyana zokwana 135 pa ntchitoyi. Iwo ati mikumano yoyamba yotere iyambika pa 9 kuzafika pa 12 March chaka chino pomwe achilima akhala akukumana ndi maunduna osiyanasiyana ku ofisi kwawo mu mzinda wa Lilongwe. Ndipo kuyambira pa 15 kuzafika pa 1 April 2021 wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyi akhala akukumana ndi makampani a boma okwana 66. Achilima akuyembekezeka kukumana ndi makonsolo kuyambira pa 7 April madera osiyanasiyana. Kuyambira pa 21 kuzafika pa 23 April 2021 achilima akhala akukumana ndi nthambi zoona za malamulo akuluakulu akumabwalo a milandu komanso ochokera ku nyumba ya malamulo kudzera pa makina a intaneti a Zoom kuyambira pa 21 kuzafika pa 23 April chaka chomwe chino. Utsogoleri wa tonse ugwira ntchito yosintha kagwiridwe ntchito za boma ndi cholinga chopititsa patsogolo momwe boma likugwirira ntchito zake. Aphunzitsi mdziko muno ati akufuna boma liziwapatsa 35,000 kwacha pa mwezi ngati alawansi ya ukazi wotche kuti ayambirenso kugwira ntchito. Pakadali pano mtsogoleri wa bungwe la aphunzitsi mdziko muno la Teachers Union of Malawi TUM Awiri Malimba wati iwo sayamba kuphunzitsa mawali monga mmene zimayenera kukhalira. Mawali bungweli likuyembekezeranso kukumana ndi komiti yoona za maphunziro ku nyumba ya malamulo kuti akakambirane za nkhaniyi. Matthews Kasanda ali ndi zambiri mu ripoti ili. Aphunzitsiwa apereka mfundo zosiyanasiyana zoti zitsatiridwe ndi cholinga choti ayambirenso ntchito yawo. Mwa zina iwo ati mphunzitsi aliyense akuyenera azipatsidwa ndalama yokwana 35,000 kwacha mwezi uliwonse monga ndalama ya ukazi wotche malingana ndi kudza kwa nthenda ya COVID-19. Iwo ati ndalamayi ikuyenera kuperekedwa kwa miyezi 6 ndipo pambuyo pake boma litha kuzawunikanso potengera ndi chiwerengero cha anthu omwe ndi nthenda ya COVID-19 pa nthawi iyi mdziko muno. Iwo apemphanso boma kuti liwapatse zipangizo zozitetezera ku nthendayi, personal protective equipment pa Chingelezi. Ndipo amalimba atsindika kuti lolemba iwo sayamba kuphunzitsa. Tachita zimene zizo organiza kuti mmene timapempha nthawi ija timangonena kuti mutiganizire. Ndezi maoneka ngati kuti tilibe kodi poyambira penipeni kuti tikunena kuti chani. Kutifunsa kuti mafuna ndalama zingati timangonena kuti mutiganizire. Ndipo pano opataona kuti ya tikale ndifiga kuti tizikambirana kuchokera pamene popo. Kuti ife timayerekeza kuti yetepesesa ikale mwakuti. Ndingona taika 35,000. Cholinga kuti samakambirana chinthu chimene tikuchiziwa kuti tikuyerekeza motani. Kwa pano tachiyerekezera kuti tikhale motere. Imawa chipinga pete class fayona kuti zokambirana zidakapitika. Mawa tikumana ndi komiti imene maona za maphunziro ku parliament. Ndiye kumene tikakumana tonse education a president task force. Ndiye kuchoka kumene kubweretsa wano mfundo yeniyeni kuti kodi panopa tikuti chani. Wapampando wa komiti yoona za maphunziro ku nyumba ya malamulo a Brenax Kaise waziwitsa komiti ya mtsogoleri wa dziko lino pa nthenda ya COVID-19
unduna wa zamaphunziro komanso mbali zina zokhudzidwa kuti lolemba akhala akumana ndi komiti unduna wa zamaphunziro komanso bungwe la TUM kuti akambirane za nkhaniyi. Aphunzitsi a sukulu za boma mdziko muno akhala akunyanyala ntchito kwa sabata ziwiri tsopano. Mnyamata wina wa zaka 19 m'boma la Mulanje George Kalichero wapanga magetsi oyendera mphamvu ya mphepo. Magetsiwa akuthandiza kuwunikira pa khomo pawo komanso nyumba zina zoyandikira. Isaac Salima adamuyendera mnyamatayo ndipo akufotokoza. George Kalichero ndi zaka 19 zokha ndi chitsanzo chabwino kwa makolo ake komanso ena a nyumba zoyandikira pamene ogwiritsa ntchito nzeru zake popanga magetsiwa. Kalichero adakhoza mayeso a form 4 chaka cha 2019 koma sadapeze mwayi wopita ku sukulu ya ukachenjede, koma izi sizidaphe khumbo lake lodzafuna kukhala katswiri pa nkhani za magetsi, ndipo adayamba kumayesayesa kufikira kupanga magetsiwa pogwiritsa ntchito zinthu zooneka zopanda ntchito. Iye sadapiteko ku sukulu ya izi kapena kuwerenga paliponse, koma akuti wakhala ali ndi chidwi pa nkhani za sayansi. Pakadali pano pakhomo pawo sakuvutikanso kugula mafuta anyali kapena makandulo, komanso kukachajisa lamya zawo zam'manja kutali mmene ankachitira kale, popeza tsopano zonse akuzipeza pakhomopo mumene ndi mudzi waduswa mfumu yaikulu Mabuka m'boma la Mulanje. Maganizo amene watu wopanga magetsi amphepowa anayamba ndaona kuti nkhani yokhuza kuchaja mafoni komanso kuwunikira zimandivuta kwambiri, ndi pamene ndinaganiza kuti sindingapangeko magetsi amphepo popeza kuti zinthuzo ndimangozimva chabe sindimaziziwa, ndangoganiza kuti ndapanga zimenezozo. Zinthu zimene zitu zinanditengera nthawi yayitali, chaka ndi miyezi 6 ya malingaliro anga kumbali ya magetsi amphepo. Ndiona kuti ndifuna zitafikira anthu madera ochuluka ndithu. Ndikuziona kuti ku Malawi kunoko anthu ambiri amavutika nkhani ya magetsi. Ndifuna kuti magetsi amene atakafikira anthu amene amakhala kumuzi kwambiri. Malingaliro anga kumbali ya sukulu ndiona kuti ndimafunitsitsa kwambiri maphunziro anga ndawonjezera kuti kathaona kuti nzeru zimene ndili nazo ngathe kuzonjezera. Bite iye wati anthu akufuna kwabwino atamuthandiza pomugulira zipangizo zina monga inverter akhoza mapanga magetsi amene angamapereke kwa anthu ochuluka. Mayi ake anyamatayu adamwalira ndipo bambo ake adakakwatira kuzomba, mwakuti padakali pano iye amakhala ndi agogo ake, koma agogowa alibe ndalama zomamuthandiza kuti angapite ku sukulu kukapitiriza lusoli. Agogo ake anyamatayu Nkhaniwa adapempha anthu akufuna kwabwino kuthandiza mzukulu wawo pa maphunziro kamba kakuti ali ndi chidwi pa nkhanizi. Ine zimene zikundipasa chidwi kumasana kuthekera ndi kumene kwakunindisowa kuti apitirize pamene papo ndikusowa anthu kuti antani amuthandize kuti apitirize apa. Ya chidwi chachi ameneni kuti akhale pasukulu pana zatani ataphunzira zakhale ndi kampani yaje alilapangira zina mulibe magetsi mwaza kukhala ndi chinthu kuti muzafike magetsi. Uyu akakhala basi sawa ntchito yake ndi omwe yamungokhoma zinthuzo. Pakadali pano nyamatayo akupanga mbawula yophikira pogwiritsa ntchito mphamvu ya dzuwa imene ikatha idzathandiza kuchepetsa zokhoma zimene anthu amakumana nazo pogwiritsa ntchito moto wamakala kapena nkhuni. Mlangizi wa mtsogoleri wa dziko lino pa mabungwe amene saboma Martha Kwataine wapempha amayi oyendayenda kuti apeze njira zina zopezera ndalama pamene nthenda ya COVID-19 yagwedeza msika wawo. Kwataine anena izi kusalima pamene amakumana ndi mamembala a bungwe lawo la Female Sex Workers Association kutsatira kalata ya madandaulo imene anakapereka bomalo kumapeto a mwezi wa January. Zambiri mulipotini. Kumapeto a mwezi wa January chaka chino azimayi oyendayendawa adayenda misewu ndi kukapereka chikalata ku boma posagwirizana ndi ganizo la boma loti malo omweramowa azitsekedwa nthawi ya 8 koloko madzulo. Malingana ndi amayiwo aganizo lidaphwanya ufulu wawo okhala moyo ponena kuti abwenzi awo ambiri amene amacheza nawo amakumana nawo ku malo omweramowaku nthawi ikangopitirira 8 koloko madzulo. Koma polankhula atakumana ndi amayiwa, mlangizi wa president pa nkhani yokhudzana ndi mabungwe omwe si aboma Martha Kwataine anapempha amayiwa kuti apeze njira zina zopezera ndalama ponena kuti matenda a COVID ndi opsa zedi. Nafotokozanso kuti akufuna atapeza mwayi kwa ngongole kuti azipanga mabizinesi kuonjezera kapena mwina kusira ntchitoyo ndi kumapanga zinthu zina ndi zimene zotazilandira ndipo tizipititsa kumaloyenerera za ngongole ndiye kuti akwena apite ku bungwe la NIFI akafufuze zimakhala bwanji akatenge mafumu. Ndipo mkulu wa bungwe la Female Sex Workers Association azinena ni Majawa anati bungwe lawo ndilokondwa ndi mkumanowu.
ameneyo mulangizi wa president COVID-19 anafotokozanso kuti iwowo akapita akafotokozera a president kunena kuti anthu aja atakumana nawo members afiso aja ndiye madandaulo awo ndotere iwonso anaperekanso maganizo kuti zitamakhala chonchi ndiyeso akakayankha zimene akayankha president tikukhulupirira kuti omwe aso alangizawo adzatera khulaso kutiuza kuti panopa tipangeno chani. Pakadali pano dziko la Malawi lili ndi azimayi oyendayenda omwe adalembetsedwa opitirira 10,800 maboma onse mdziko muno. mukuonera nkhani mwa tsatanetsatane pano pa kanema wa Times. Tipitirire kupatsani nkhani izi tikatha kuonera izi. For a better tomorrow, don't forget to do the 1, 2, 3 with Colgate every night. Bliss Body Lotion is well refined to give your skin full hydration, leaving you feeling fresh throughout the day. Bliss Body Lotion is a top-range body lotion which contains natural extracts and is found in 3 flavors at a very reasonable price. Bliss Lotion Aloe Vera, Bliss Lotion Instant Hydration, Bliss Lotion for Men. Get yourself Bliss Body Lotion today in all leading stores across the country. Takulandirani kupitirira ndi nkhani zathu. Sukulu ya ukachenjede ya Livingstonia yayamba ntchito yophunzitsa anthu kumudzi amene angabwenzeretse zachilengedwe. Sukuluyi ikugawanso mbande za mitengo ku midzi za Mikamazi ndi Kapundi mboma la Rumpi komanso Kamangadazi ndi Chauluma mboma la Mzimba. Sam Kalimera ali ndi zambiri mu ripotili. Mkulu wa sukulu yakachenjede ya Uniria mu kampasi ya Kaning'ina a Leonard Chibwe anayankhula izi loweruka pomwe amakhazikitsa ntchito yodzala mitengo ya chaka chino pa sukuluyi. Achibwe anati ngati sukulu ya ukachenjede aona kuyipa kwa kusintha kwa nyengo, ndipo anena kuti sakuyenera kuphwetsa ophunzira okha za kuyipa kwa kusakazika kwa chilengedwe komanso anthu akumidzi komwe akuti mchitidwewu ndi waukulu. Chachikulu ngati sukulu ya ukachenjede timafuna tiziphunzitsanso anthu osakhala ngati amene abwera ku sukulu kokha kuno, koma anthu kumidziko azidziwa kuti kubyala mitengo ndi chinthu chofunika. Ndiye ife timapereka ngati chitsanzo ngati demonstration kuti mitengo ndi imeneyi, asanamize kuti tinalibe ndalama kugula mbewu chanchani, ndiye timakapatsa mitengo je timakadzalaso tokha ngenaka timakhala nawo pasi mafumu aja nkuwauza kuti aziyang'anira ayiteteze bwinobwino kuti isaonongeke ndi moto komanso mwinaso ziweto zisaononge mitengo yathu. Ndipo mtsogoleri wa ophunzira pa kampasi ya Kaning'ina a Wirani Kalinda anapempha achinyamata kunena kuti akhale patsogolo pa ntchito yobwezeretsa zachilengedwe, ponena kuti kutero angathandize boma kamba kunena kuti achinyamata ndi ochuluka mdziko muno. Kwa achinyamata makamaka amene ali m'maschools ndife anthu amene tikudziwa bwino nkhani za nyengo chifukwa tikumaphunzira komanso tikumawerenga dziko mmene lilili, tiyenera kutengapo mbali, ndipo ndi chilimbikitso kwa wina aliyense wachinyamata kuti titenge mbali yodzala mitengo komanso kusamalira chilengedwe chimene Mulungu anatipasa mwaulere. Pakadali pano sukulu ya kachenjede ya Uniria kampasi ya Kaning'ina yomwe ili mu mzinda wa Nzozo yatidzala mitengo yopitirira 15,000 chaka chino. Kampasi ya Kaning'ina yomwe anayitsegulira chaka chatha
imaphunzitsa maphunziro a zowerengera chuma za bizinesi komanso za utola nkhani ndi mauthenga. Sukulu yakachenjede ya Uniria ilinso ndi makampasi ena kuyekwendeni kumpoto kwa boma la Mzimba komanso ku Livingstone ya Khondowe m'boma la Rumphi. Tinakali pa nkhani ya mitengo yomweyo, achinyamata mdziko muno awauza kuti achilimike podzala mitengo pa nthawi ino pamene zachilengedwe monga mitengo zikusakazika. Mkulu wa bungwe la achinyamata la Youth Christian Youth Association of Malawi Aubrey Majawa wati achinyamata akuyenera kukhala oyamba kudziwa kufunika kwa zachilengedwe. Zambiri mu ripotili. Amajawa anati chilichonse chimene chimasokoneza moyo wa munthu chilinso kuthekera kosokoneza moyo wa munthu wauzimu. Iwo anayankhula izi pomwe amadzala mitengo pa sukulu ya primary ya Nkhani mu mzinda wa Mzuzu. Amajawa omwe anati athandizidwa ndi bungwe la World Student Christian Federation anati achinyamata akuyenera azikhala patsogolo kudzala mitengo pozindikira kuti kungathe kuthandiza kubwenzeresa chilengedwe chimene chikutha pakadali pano. Ngoziwa bwino lomwe kuti moyo wa munthu si nkhani ya uzimu komanso ndi nkhani ya kuthupi. So tikuyenekanso kutenga nawo gawo kuti moyo wa munthu wakuthupi ukhale wabwino. The moment tili ndi umoyo wabwino sizingavute nokuti umoyo wathu wa Chikhristu sokuti kupitise pasogolo. Chifukwa chake tinachiona chanzeru kuti tibwerenso kuno tizagwire nawo ntchito imene yozala mitengo kuno ku Mzuzu ku Nkhani. Mphunzitsi wamkulu pa sukulu ya Nkhani Emile Nkoma anayamikira achinyamatawa potengapo nawo gawo lodzala mitengo ponena kuti zipereka chidwi kwa ophunzira pa sukuluyi kuti nawonso azidzala mitengo. Mitengo imene itithandiza njira zambiri. Itithandiza kuzera poti masukulu madeski nochepa tikoza kusogolo kukuza koma madeski kuzera mu mitengo imene. Ndiponso titagulisa kupesa ndalama kuthandiza ana amene ndisowa ngati kwagula makope mapesos. Pakadali pano sukuluyi yadzala mitengo yopitirira 2400 chaka chino. Kampani ya Ethanol yapereka thandizo la ndalama zokwana 13 million kwacha zothandiza polimbana ndi mliri wa COVID-19 m'maboma a Nkhotakota ndi Salima. Mkulu wa kampani Aloswilo Chakaniza wati achita izi ngati gawo limodzi la ntchito zina zimene kampani ikuchita monga za maphunziro, za umoyo komanso za chilengedwe. Zambiri mu ripotili. Mkulu wa kampani ya Ethanol Aloswilo Chakaniza yemwe nayenso anadwala nthenda ya COVID-19 wati ngakhale kampani ya Ethanol ikukumana ndi mavuto osiyanasiyana anayiona chamwayi kuti athandizepo pothana ndi nthendayi. Tinachiona chinthu cha mtengo wapatali kuti tiathandize mmene tingathere. Nchifukwa yake lero tabwera pano komanso sitinasiyire pa Nkhotakota District Hospital. Tinaona kuti zimene zofunika mdziko lino nzambiri. Tapitanso ku Salima District Hospital, mwaona Salima alipo mpano ndi kwina kumene anatipempha chithandizo. Wina mwakatundu amene waperekedwa ndi ma oxygen concentrators amene aperekedwa chipatala cha Nkhotakota komanso Salima, mankhwala ophera tizilombo m'manja okwana maliters 1580 komanso mankhwala ena opopera tizilombo m'nyumba komanso malo osiyanasiyana mwakatundu ina. Kampani ya Ethanol yathandizanso kupereka ndalama zokwana 1.5 million kwacha zimene zithandizire kukonzanso chipinda choperekera mankhwala pa chipatala chachikulu cha Nkhotakota. Pakadali pano a Gertrude Maliko Chipeta omwe ndi mmodzi wa akuluakulu ku khonsolo ya Nkhotakota ayamikira kampani ya Ethanol kamba kopereka thandizoli ponena kuti lithandiza kwambiri pothana ndi nthenda ya COVID-19. Kumano ndi support imene atipatsa a Ethanol, I think it's very commendable, and tingapempheso kuti ena amene akugwira ntchito ma organizations ena amene ali muno mu Nkhotakota atenge chitsanzo cha Ethanol kuthandiza anthu akuno ku Nkhotakota. Pakadali pano Amalawi apemphedwa kuti asaleme kutsatira ndondomeko zozitetezera nthenda ya COVID-19 pomwe chiwerengero cha anthu amene akudwala chikutsika. Nkhani zathu pakadali pano ndi zomwezi koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima wati akuyembekezeka kuyamba kukumana ndi nthambi zosiyanasiyana za boma pofuna kuwunika mmene ntchito yosintha kagwiridwe ntchito za boma ikuyendera. Aphunzitsi mdziko muno ati akufuna boma lizowapatsa 35,000 kwacha komanso valani masiki nthawi zonse
kuti mudziteteze ku nthenda ya covid-19. Muna ndine Sarah Chilora ndikufunirani madzulo opambana. Usiku uno ndi mawa kugwa mvula ya mabingu ndi yamphamvu makamaka m'madera kumpoto komanso pakati usiku uno ndi mawa mmawa masana kudzagwa mvula ya mabingu m'madera ambiri apakati komanso kumpoto kwa dziko lino pomwe kumwera kudzakhala kwa mitambo yapatali komanso kugwa mvula yowaza m'madera ochepa. Langizo tilewe kuoloka madzi omwe akusefukira kapena akuthamanga kwambiri. Mene kuti nthenda uzizirira ku Mzuzu madigiri apakati pa 17 ndi 23, kwa Nkabu madigiri apakati pa 23 ndi 33, mu mzinda wa Blantyre madigiri apakati pa 17 ndi 26, mu mzinda wa Lilongwe madigiri osachepera 18 komanso kupyola 25, pomwe mboma la Mangochi madigiri apakati pa 23 ndi 29. Mphepo ikuchokera mbali zosiyanasiyana koma idzomba mwamphamvu m'madera omwe mugwe mvula ya mabingu. Mkucha kudzagwa mvula m'madera ambiri makamaka m'madera a nzigawo zapakati ndi kumpoto. Tsopano ndikupatsirani nthawi yotuluka komanso kulowa kwa dzuwa. Mu mzinda wa Mzuzu dzuwa lidzatuluka 13 minutes to 6 ndipo lidzalowa 3 minutes past 6. Mu mzinda wa Lilongwe dzuwa likuyembekezeka lidzatuluka 12 minutes to 6 ndipo lidzalowa 5 minutes past 6. Pomaliza mu mzinda wa Blantyre dzuwa lidzatuluka 19 minutes to 6 ndipo lidzalowa a minute past 6. Ndine Eric Nsikiti, madzulo opambana.